Shalom, selamat pagi kepada semua jemaat yang dikasihi di dalam Yesus Kristus. Mari kita siapkan diri kita menyembah Tuhan. Kita angkatkan penyembahan kita kepadanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Mari kita berdoa. Allah Bapa di sorga, Bapa yang kami kenal di dalam Yesus Kristus, kami bersyukur pada pagi ini Tuhan, Engkau sentiasa ada dan terus ada bersama dengan kami. Saat ini Bapa, kami rindu lebih dalam lagi mengenal Engkau melalui kebenaran firman-Mu. Siapkan hati kami, kiranya Roh Kudus-Mu yang terus berbicara bagi setiap kami anak-anak-Mu. Berkati juga hamba-Mu yang akan menyampaikan kebenaran-Mu Tuhan. Biarlah dapat menyampaikan kebenaran-Mu sesuai dan seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih Bapa, berkati persekutuan kami pagi ini. Mulai dari awal, pertengahan hingga berakhirnya, kiranya persekutuan ini Tuhan membawa hormat dan kemuliaan bagi nama-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom dan selamat pagi kepada saudara-saudari yang saya kasihi. Hari ini kita memasuki renungan pagi ini dengan tajuk Kasih Seorang Bapa. Ketika seorang bernama May, dia berusia awal 20-an. Dia pernah dicolek dan dikurung secara paksa selama beberapa bulan tanpa pengetahuan bapa dia. Sewaktu bapa dia mendapat tahu dan dia pergi cari May di rata-rata tempat, sehinggalah dia menjumpai tempat di mana May itu dikurung. Sewaktu bapaknya menemui May, dia tidak berkata apa-apa. Tetapi May tahu dia sangat marah dan sakit hati terhadap apa yang telah May itu lalui. Bapa May mengatakan kepada May, biar apapun yang terjadi, dia tetap mengasihi dia dan percayai dia kerana dia adalah anaknya. Sebegitulah sayangnya bapaknya terhadap May.
Kemudian setelah bertahun-tahun May hidup di perantauan dan juga tidak dapat kembali ke rumah bersama dengan bapa atas alasan tertentu. Akhirnya dia dapat kembali ke rumah. Pada masa itu handphone masih belum ada. Jadi dia tidak dapat menghubungi mereka. Menurut ibunya kata, selama bertahun-tahun itu, setiap kali bila tiba musim perayaan, bapaknya dengan setia akan pergi ke cabang jalan yang memasuki ke kampung mereka itu untuk menunggu kepulangan May selama berhari-hari, melihat-lihat kalau May akan pulang kerana dia mau menyambut kepulangan dia. Tidak kira panas atau hujan, bapaknya akan duduk menunggu kepulangan anaknya di pondok di tepi jalan cabang jalan itu. Setelah mendapat tahu bahawa May akan berpulang, dia pesanlah kepada semua orang di dalam rumahnya untuk tidak bertanya satu soalan pun yang akan menyebabkan dia berasa tidak senang hati. Mereka semua harus menerima dan menghormati May seadanya. Setelah May pulang, disembelihkan seekor kambing yang gemuk dan menyediakan kenduri kesyukuran kerana May telah pulang dengan selamat. Ayah May sudah meninggal dunia beberapa tahun yang lalu. Tetapi setiap kali May mengenang dia benar-benar dapat merasa betapa sayangnya bapaknya terhadap dia. Kasihnya terpahat mendalam di hati dia. Bagi dia adalah imej kasih yang mencerminkan kasih bapa syurgawi dia. Betapaklah bapa syurgawi dia juga begitu mengasihi dia. Di dalam Alkitab ada sebuah cerita mengenai perumpamaan anak yang hilang, yaitu Lukas bab 15 ayat 11 sampai 32. Di situ kamu boleh lihat, setiap kali apabila saya baca dan saya merenungkan cerita ini begitu hidup seolah-olah cerita ini tertujukan kepada saya. Air mata saya pasti akan mengalir keluar mengenang betapanya sayangnya Bapa Surgawi kita kepada kita semua. Dia begitu mengasihi kita dan telah menunjukkan kasihnya itu melalui pengorbanan anaknya di atas kayu salib. Supaya melalui pengorbanan Yesus Kristus kita diperdamaikan semula dengannya dan dikembalikan kepada posisi asal kita sebagai anaknya. Kitalah anak yang hilang itu. Bapa kita telah memberikan dan melakukan segala-galanya untuk membawa kita kembali dengan selamat kepadanya. Saudara-saudari, sudahkah kita kembali kepadanya? Sudahkah kita menerima kasih karunia yang luar biasa ini? Buat anak-anak Tuhan yang dikasihi, saya mau kita mencerminkan ayat-ayat dalam Lukas bab 15 ayat 21 hingga 24 ini. Anak itu berkata kepada bapaknya, "Ayah, aku telah berbuat dosa kepada surga dan kepada ayah. Aku tidak layak disebut sebagai anak bapa." Bapa itu menyuruh hamba-hambanya, segalanya ambil pakaian yang terbaik dan pakaikanlah kepada anaknya. Sarungkan sebentuk cincin di jarinya dan pakaikan kasut pada kakinya. Pilihlah dan sembelihlah anak lembu yang tambung dan marilah kita mengadakan jamuan dan bersukaria kerana anakku ini telah mati dan hidup kembali, dia telah hilang dan ditemui kembali. Saudara-saudari, kita semua dahulunya adalah orang dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah dalam hidup kita. Namun setelah kita disedarkan dan diinsafkan oleh Roh Kudus, kita bertaubat dan kita kembali semula kepada Bapa kita. Setelah kita kembali semula ke rumah Bapa kita, terkadang kita masih juga mempunyai sikap dan juga pandangan yang rendah terhadap diri kita, seperti mana yang dimiliki oleh anak yang hilang ini. Anak itu berkata, "Aku tidak layak disebut sebagai anak ayah." Nah, saudara-saudari,
Dosa membuatkan orang terasa tertuduh, terasa kotor, terasa cemar, terasa jijik, terasa hina, terasa malu dan tidak layak untuk menghadapan dengan Bapa. Apalagi untuk disebutkan sebagai anak Bapa. Tetapi jika kita perhatikan dalam ayat-ayat tersebut, adakah Bapa menuduh dan mengungkit-ungkit tentang masa lalunya? Adakah Bapa menghentik atau menghina anak itu kerana dosa masa lalunya? Adakah Bapa menyoalkan satu persatu tentang apa yang telah dia lakukan sehingga dia menjadi seperti itu? Saudara-saudari, tidak. Tidak pun satu yang diungkitkan oleh Bapa. Kerana bagi Bapaknya, anak itu adalah anaknya. Walaupun macam mana buruknya situasi anak itu, dia tetap anak dia. Dosa-dosa serta perbuatan-perbuatan itu tidak membatalkan status sebagai anak bapaknya. Malah bapa sangat syukur dan bersukacita kerana anaknya telah kembali dengan selamat. Kita sebagai anak-anaknya yang telah kembali ke rumah bapa kita, mari kita lepaskan rasa tidak layak kita itu dan hidup dengan bebas sebagai anak bersama dengan bapa. Sebab kita ini adalah anak-anak bapa, bukan orang gaji kepada bapa. Jangan kita menjadi seperti orang lain yang selalu mengingatkan diri mereka, oh saya ini hanya hamba yang tidak layak, yang tidak ada apa-apa. Ya, di luar Kristus memang kita tidak layak, tidak memiliki apa-apa. Tetapi sekarang kita di dalam Kristus dan di dalamnya kita sudah adalah anak bapa yang memiliki segala-galanya. Kita adalah pengwaris kerajaan surga. Kita telah diberikan segala berkat kasih karunia, kuasa dan juga otoritas ilahi untuk kita hidup sebagai anaknya. Jadi, janganlah kita hina diri kita sendiri dengan mengatakan bahawa aku tidak layak itu dan ini. Janganlah kita memandang rendah kasih bapa kita terhadap diri kita. Kita ini telah dipilih dan dipanggil untuk menjadi anaknya. Dan status itu kekal di mata Bapa, Tuhan kita. Tidak ada sesuatu pun yang boleh mengubah status kita ini yang telah ditentukan oleh Dia. Sejak dari awal lagi, maka hidupnya selayaknya sebagai anak Bapa. Efesus bab 3 ayat 16 hingga 19 kata, aku berdoa supaya Ia menurut kekayaan karunia-Nya menguatkan dan meneguhkan kamu oleh rohnya di dalam bantingmu, sehingga oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu dan kamu berakal serta berdasar di dalam kasih. Aku berdoa supaya kamu bersungguh-sungguh dengan segala orang kudus dapat memahami betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus, dan dapat mengenal kasih itu selagi pun ia melampaui segala pengetahuan. Aku berdoa supaya kamu dipenuhi di dalam seluruh kepenuhan Allah. Mari kita sama berdoa. Tuhan, terima kasih Engkau sungguh baik kerana Engkau kehidupan kami berubah. Dosa kami diampun dan dihapuskan. Terima kasih Tuhan kerana mengambil kami menjadi anak Allah. Biarlah Tuhan berkatilah sepanjang hidup kami, pelayanan, pekerjaan yang kami lakukan. Biarlah kami menjadi seorang anak Tuhan yang memberkati orang lain. Inilah doa kami, hanya dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.